chumurigereri omogumerere bwe county ya Kisii muskedonya Doris Aburi nigo aboririe abang'ina na basubati kunyara koba bagokiania eliomana gose bagokora omukibokiania eliomana hasi nyomba chiabo sichinga chiabo munenjera yamo iyo gokiania eliomana no kungusana na asinyomba gose okiania chisegia chigenga igongorosa chinguru cyane chinyinge nkobeka narosa dika nkogenda nonye ninywa mache abantu natonale kunywa mache tokonyora chinga kicho kuomana gochina nje mogoso makende ko basendego nonya ari ukona mache kale muntu kochiko numara mache ndonchina ndichisita nena nakwane kanisa abanye nabamito kochiko nitora mache toira amangana make kare na bwete kerongo kamandi na kero musani nesini na matebiani iga kwelese gore michimoro chimechiniki michimagu. Imagine you are wasting time. Takone utangase compound yao. Takone watawana ngoko ya utiriko beka magino konya kugira gere. Aya kebera mimi chambe yao kire kiri nyasa na kore taki. Nyasa na. Ego tu atende